Нохчийчоьнан куьйгалхочо пайда оьцу доллар-кема хадийла Мальдивин гӀайреш тӀехь. Кадыров Рамзана чӀагӀдо, тропикийн пачхьалкхе ша вахана а вац, я и стенгахь ю ца хаьа шена бохуш. Дуьйцург ду бортан номер RA73417 йолу европахоша дина Airbus кема. Оцу жайца Кадыров дӀасалела аьлла хьалхо хаам бира зорбанаша, иштта Дождь телеканало, МБХ Медиа хьосто. 2018-чу шарахь Оьрсийчоьнан рэперо Тиматис зорбане хӀоттийра хетарехь, оцу кеман чохь даьккхина сурт. Цу тӀехь билгалваьккхира Кадыров. ТӀаьхьо сурт дӀадаьккхира. Мы видим, что в декларации о доходах и имуществе у него не фигурируют его активы. Он не декларирует доходы, которые он получал от скачек в Дубае. Он не декларирует дорогие подарки, которые ему дарят арабские шейхи. Вот, и не может он ответить на эти вопросы, когда ему эти вопросы задают. Кеманаш тӀехь терго латточу Радар Бокс сервисан хаамашца, чиллан беттан юьххьехь Кадыровн джет Мальдивашка кхечира, иштта Таиланде, Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмираташка. Оцу кеман чохь Кадыров хиллий билггал хууш дац. Мальдивашка рейс ялале де хьалха Нохчийчоьнан куьйгалхочо видео хӀоттийра Соьлжа-ГӀалахь дӀахьочу кхечонера. Цул тӀаьхьа масех дийнахь и волчу меттигах, цуьнан балхах лаьцна хаамаш ца бира махкарчу медиаша я ша политико. Чиллан беттан 6-чохь Кадыров дӀасалела Airbus кема Мальдивин гӀайреш тӀера Таиланде дахара. Оцу хенан чохь цигахь вара цуьнан 16 шо долу кӀант Кадыров Эли, нохчийн латархо Чимаев Хьамзат. Таиландера дӀа Дубай дахара джет. Цигахь Чимаевца цхьаьна гучувелира Нохчийчоьнан куьйгалхочун шолгӀа кӀант Кадыров Адам. Цаьршинца даьккхина сурт зорбане хӀоттийра ша латархочо. Кадыровс пайда оьцу Airbus-ан мах бу 80 миллион долларшкахь, 6 миллиард сом хуьлу иза. Оцу юкъанна билггал мила ву джеттан долахо хууш дац. Мальдивашка ваханера бохуш хаамаш зорбане баьхначул тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀахьедира, ша цигахь цкъа а хилла вац аьлла. Джет Таиландехь, Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмираташкахь хиларх информаци тергамза йитина Кадыровс, кеман чохь цуьнан кӀентий хила тарло бохург санна.